Molweni emakhaya. Igama lam ndinguDr Gogela. Ndingugqirha oyingcaphephe kwizifo ezosulelayo eGroote Schuur Hospital nakwiDyunivesithi yaseCape Town. Mna nogxa bam sihoye abantu abelele esibhedlele ngenxa yesifo seCOVID-19. Namhlanje ndifuna ukuthetha nani ngeenzame zokunciphisa umonakalo ongenziwa yiCOVID-19 eSouth Africa. Ithetha ukuthini le nto? I-COVID-19 yenziwa kukosuleleka yi-coronavirus entsha. Umntu wokuqala ukuba ne-COVID-19 eMzantsi Afrika wafumaneka ekuqaleni kukaMarch 2020. Ngaphambi koko zange kubekho mntu waseMzantsi Afrika owakhe waba naso esi sigulo. Loo nto ithetha ukuba nawuphina umhlali waseMzantsi Afrika angasuleleka nge-COVID-19. Ukuba asiqaphelanga, i-SARS-CoV-2 ebangela i-COVID-19 inganwenwa ekuhlaleni njengomlilo kwidlelo elomileyo. Mntu ngamnye osulelwe yi-COVID-19 angosulela abantu abathathu nangaphezulu. Esi sifo sinwenwa msinya ngokuhamba kwexesha ukuba akuthathwa manyathelo okusinqanda. Kufuneke kunqandwe umntu onaso angosuleli abanye abantu. Ukuba asithathi manyathelo akhawulezileyo ukunqanda ukosuleleka kwabantu ekuhlaleni, abantu abanintsi gqitha baza kugula kwezi veki zizayo. Nangona unintsi lwabantu abane-COVID-19 bengazokugula kakhulu, abanye abantu basemngciphekweni wokugula kakhulu badinge ukulala esibhedlele. Ukuba banintsi abantu abosuleleke ngexesha elifutshane okanye ngexesha elinye, inani labantu abane-COVID-19 lingalikhulu kakhulu ligqithe amawaka. Into esingayifuniyo kukuba bonke abantu badinge isibhedlele ngaxeshanye. Ingazizigidi zabantu abadinga ukulala esibhedlele kwisithuba seveki. Loo nto ingazongamela izibhedlele zalapha, soyisakale kwaye izigulane zingaweki ngendlela efanelekileyo. Ngokwenza i-lockdown eyabhengezwa nguPresident uCyril Ramaphosa, nabantu bathi qelelene ukwenzela ukuba bangabambani, sizama ukuthoba inani labantu abosulelelenayo kwezi veki zilandelayo. Loo nto ithetha ukuba abantu abane-COVID-19 nazo zonke ezinye izigulo bangalaliswa kwizibhedlele zethu bahoywe ngendlela efanelekileyo. Ukuthoba inani labantu abasulelekileyo kuthetha ukuba wena, usapho lwakho, iitshomi zakho kunye nabahlali baseMzantsi Afrika ningafumana uncedo xa nidinga ukuza esibhedlele. Njengabasebenzi kwicandelo lwezempilo eMzantsi Afrika, siyanicela, siyanibongoza, hloniphani i-lockdown. Bhekelani kubanye abantu, nihlale emizini yenu. Ngentsebenziswano singahlangula imiphefumlo emininzi. Siyanicela, hlalani ezindlini zenu. Hloniphani i-lockdown. Enkosi.